Bible in khamnathei kiti hi midaichavei a pang ahin, koi hile khamnathei a lop chu miching ahipoi, tia asei hi adih lheh jengin ahi. Ajeh chu kachanu Boitheng apen masangin khamnathei a kana lop pan tan. Khamnathei jin kajinu jong kajen dam jou tapon, bat le tham in ka insung ana chup mang hel in ahi. Hichan geiya kana chonna bat le tham kahou val jeh a kajinu lungthim natna khat a ana thi ahi. Tununga kagel le kapuna lheh jengin kachonna ho jukham hon ahet diu ahin, akikham pet laitah le khun Satan in phat agom kom alah ajia, iji acha kivo jia inei gou chunga kichu ahi. Ahinla, hiche ho chu ilimdoh tengle akihe ji tapon ahi. Hiche kah chun nakham jeh in naji chunga hemmang kha tale chun avangse a napan jeng ding ahi. Hichan geiya hinkho kana man chu tun kakisih lheh jengin, pasal kahi vang kadou jou ji pon ahi. Chutia kakham jing laijin kachanu Boitheng in kajah a, Hepa, lungset tah in ju don tahih o, nakham tengle kahin kicha ji vale, atin kapuna lheh jengin ahi. Chuin kalhamon in, Boi, lunggim hih in, kham kit taponge, avelin ju don taponge, katin kachanu akipah lheh jengin ahi. Chujouvin lupna kaimu lhon tan, ahinla kajinu kalhangai valin kamitlhi alongdoh tan ahi. Kajinu thikal kum khat bou achena laijin, kei dingin aoldomnan kachanu ding kagel le, achunnu beiya hinkho aman kagel le, kalai anan, donthin kalung jingin ahi. Nilhang kai tengle achunnu ahol jin, Papa, keima ma kangai je. Kaloi dang ho anu le apa toh kikimsel a Christmas mangkhom ta ding uva, keima ma aumlou hi kakap kap je hepa, atin kalai ana valin kalunga kakap tan ahi. Chuin dukan a kachen, nehthei kachohpeh in ahile, akipah valin, Papa, kakipah e, atin aloinu toh kichem dingin apot lhon tan ahi. Kachanu umchan kavet ji tengle lainatnan kadimin, kasen ji kageldoh kit in, kamai lonlhi achup ji tan ahi. Chujouvin insunga kalut in, banga kajinu lim kitah chu kamun kakap tan ahi. Lainat tah in alim chu kajun in, Boinunu, hung loi o, nanao hinkho man kave jou poi. Niseh le nang nahol jin akap kap jin, agentheina nikho asot lheh tan, hung kilen lang, Boinu kichep khompi tangem, katin, kangai valin hakan kakap tan ahi. Chutia kinuh puma kaka laijin, kachanu ahungin kajah a, Hepa, ibola nakaka ham? Kap tahih o hepa, nang naka le kei jong kakap e, atin kachanu jong akap tan ahi. Kachanu ka kamu phatnin kalhemin, Boi, papa lungneo val a le na, nang naum laisea papa kap talou ding ahi, katin. Chuin aman kajah a, Hepa, kei hoiya kachea kadalhah ding ham? Kan ngai chu papa, atin. Chuin kakoi jin insunga kalut lhon tan ahi. Tun vang kachanu jalin kalung among tai. Insunga minu umlou vang ahah lheh jengin alang bei kihi ahitai. Kalunggim hesona aoldomna dingin nilhah kon le kaloi ho toh ju kadon jiuvin. Chutia ju angol pei dinga kaum jeh in, ka unun eihoupin kajah a, Ibola ju nadon don nalai ham? Naju don jeh a na inneipi namansah a, na inchen gep lou a, najinu kisan jong jen man louva nalhaso hilou ham? Nahiti jing peh le akhoh cheh joh nato thei ahije, ahin tin. Chuin ken jong ajah a, He u, ipi ba kasei ding ham? Avangse kahi maije. Insunga nanaonu umlou hi ichana kagenthei hitam? Kholjin mi ahung jongle alamto ding koima aumpon. Ivailhun ivaikon tengle eina lem ding jong aumpon. Hitia hinkho kaman hi keia dia thima phachom jalou ham, katin. Chuin ka unun kajah a, Ahinai boi, Hita jongle tua ipi ibol thei nalai ding ham? Nachanu hi phatah in kisin inlang, naju don ngan, na inchen kisem phat in, atin. Ahinla kahinkho man dan ho kagel le lainatnan kadim e. Nikhat kachanun kajah a, Papa, ahsa me kaducha e, atin. Chuin khosunga ahcha kaholin, kachon nilhah in tuiten kane lhonin ahi. Nilhah seh le kakichem ji lhonin, kachanu kipana ding kabolpeh in, ama akipa pou le kakipah jengin ahi. Kachanu hetlou kah le ju kadon jin, ahinla ahedoh thothouvin ahi. Ju kanam ni le kachanu maiso lhei ji tapon. Chuin kachen ajah, Boi, hung o, ibola nanu u ham? Katin chuin aman lainatah in, Papa, avelin ju don tapongin ati hilou ham? Atin. Chuin ken jong, Boi, themcha kati ahi bouve, khamna thei jong ahipoi, katin. Chuin kajah a, Papa, avelin don tahih o, nakham tengle kahin kicha ji e, atin. Anu damlaiya kakhama insunga kakitom ji ho, tuchana akichatpi ahi kahen, kakisih lheh jengin ahi. Nilhah khat kaloi ho toh ju kadon kit tauvin ahile, kadon valin akhamin kakham tai. Kahetlou vangin insunga kakitom tan, kachanu akicha lheh jengin ahi. Abang le chemcha kamanin, abang le thingkhon bang, bang le kot kavei poh lah lah in. Chuin ka inkoten eiman uvin, kalimna dingin theithu einehsah tauvin ahi. Chujouvin ka imumil del tai. Kahung limdoh a, kahung khah chun, amasapen in kachanu kahol masan, kaven ahile, ani angsunga mitlhi vachut chutna, kichatah a eivet chu kamun, kalai ana lheh jengin ahi. Chuin, amalam kasangin, Boi, papa koma hung o, katile, kap pumpumin, aninu kom langa akihei mang tan ahi. Chuin, kalai anan akoma kachen, Boi, ibala papa nakichat ham? Papa nang bou nalungset hilou, katin. Chuin, akichepna ho akoh in kavet le, kakham petna akichepna ho kana suhsetpi kamudoh in kalai ana valin, Boi, nei ngaidam tang o, jing le athah kachohpeh ding nahi, katin. Chuin kakom lam ahin sangin eikoijin, kapomin ahile chomkhat a imu peipei tan ahi. Sumlo a thinglhang langa chomkhat ga um ding chu kanom lheh tan, ahinlah kachanu toh kikhen kang ding chu kanom hih beh jengin ahi. Hijongle school kai vah ding ahitah jeh in, a tuition fee ding sum hola kache thei angai tan ahi. Chuin kachanu koma, Boi, nang nani koma ana um inlang, kei sum hola kache ding ahi, katile, anu mong mong tapon, akap jeng tan ahi. Chuin kalhemin ahinlah, kadalhah ding chu anom hih beh jenge. Jingkah khat matah in kalhim lhah in, aninu koma kadalha tan. Chuin kapot kakigon in kache tai. Lam kajot laijin kachanu ahung kithoa kei eihol moa aka ding kagel le, kalung ase valin lampi a chun kakap den tan ahi. Kanatohna ding mun kalhun nailou vangin, kile a kachanu mel mu ding kal kangah lal lheh jenge. Nikhat ka unu phone kabolin, kachanu kahoupi nahile akap tai. Chuin kalhamonin, Boi, ibola naka ham? Kahung tengle nehthei tampi kachohpeh ding nahi, katin. Chuin aman kajah a, Papa, hung kile loi o, kahin ngai vale, atin. Kachanun eingaidan kagel le amel mu ding kangah lal lheh jengin, lhakhat lhingset ache tan. Kei jong in lama kile dingin kaum tai. In kalhun chun, kachanun eihin del peijin, kakoma hung lhun in eikoijin akipah lheh jengin ahi. Insunga minu umlou chu aboi lheh jengin, jinei ding lunggel kahin nei tan ahi. Ahinlah, koima koma kasei nom pon, aguh in nungah anom dinga kaginchat chan ho kahel tan ahi. Ahinlah, jukham tin koiman einoppi tapon. Hijeh chun kalung ana lheh jengin kamoh lung hanhan jeng tan ahi. Ajo jonan koiman jong eihoupi thei tapon. Kachanun jong eikicha lheh jeng tan ahi. Insung maicham sem ding jong kalung a um tapon. Houin kei jong katha asedoh tan ahi. Kachanun houin kai dinga eijol jol jengin, ahinlah thou jou louvin lupna a kalum lum tan ahi. Hitia hinkho kaman chu chapang cha ahi vangin kachanun apona lheh jengin, hitichun alunghang hang jeng bangin hinkho kamang mang tan ahi. Nikhat hi kalungnop mona tah aum tan, ju kadonin kakham kit tan ahi. Hiche nijan chun kachanu kakoma akiphin phin jengin ahile, kalung ahangdoh tan, molkhat kalan kavei tan ahi. Chuin hakan akap in ahile, kachuti kham vang chun kachanu chu kave jou pon, kajinu chunga kalunghang tan kakitom tan ahi. Insunga poh chai chui a kakitom phat chun, ka inkoten eihung kham kit tauvin, chuin ka unun kajah, "Nao, ipi lungnop mona neiya insunga kitom kit nahi? Avelin ju don tahih in kati hilou ham?" atin. Chuin ken jong ka unu jah a chun, "He o, vetang. Nanaonun hibanga eisuh genthei a, tua kachangseh a eidalhah a, ama pul kahi ti doudou chu, nanaonu hi ki-oi hi chu," katin, lainat tah in kaseijin. Chuin kajah a aman, "Nahin muda a nadalhah a nagel ham? Tun vana konin hin vele, aji le acha hinkho man apohnat lheh ding nahet lou ham?" atin. Chuin kajukham husan chun kamoh hamham tan. Chuin kameipum kalan, "He u, kei jong kajinu koma kache ding ahitai," katin. Thanlong chu keima lam kangatsah in ahile, kachanun kap pumpum in eihin dalhun in kachunga akikhai in akap tan ahi. Chuin kachanu jah a, "Boi, nadamdam hinam? Vetang, nanun eibolna hi," katin, kalha ase lheh jengin ahi. Kathusei chu kachanu alai ana lheh jengin kap pumpum in kajah a, "Papa, chutin ham hih beh o, kei kaum nai. Nahinkhon nakasah ponge," atin chuin kakikoi lhonin ahi. Phat le nikho ahung chalin, nikhat kei jong kaloiho birthday mang dingin kache tan ahi. Kalhun chun kaloipa ju tampi achon, tonsah ding eitiuvin ahinlah kanom tapon ahi. Hijongle eiha jol jeh u chun achaina mong mong dingin katin kadon tai. Ahinlah kadon chanin kanga thei tapon. Hiche ni chun kakam sunga khoiju lhumin alhum jenge. Kadon vala katha bei phat chun kaloihon eilahpeh un lam kajot thei talou jeh in, amuna eigidansah tauvin ahi. Kakham val jeh chun kho kahe tapon, jingkah in vaigei tah in kahung khang tan. Kakhah chun ka in a lum danin kakigelin, kachanu kaholin, "Naosen, naosen," tian kakouvin ahinlah eidonbut lou jeh chun kathouvin ahile, kalupna mun chu mundang ana hitan ahi. Hiche phat chun kachanu kangai valin ka in lam u kadal jel tai. In kalhun chun, insunga kalut in ahile, koima ana umpon, von ho thang dehduh jengin, chuin ka inkomte koma kachen ahile, kachanu hospital a apui u ahidan eiseipeh in, ahile kakingdot jengin ahi. Chuin apetpet in hospital lam kadalin, chua chun kachanu chat theilouva ana um chu kamun, naingam talouvin kamoh kah jeng tan ahi. Chuin akoma kachen ahile, mitlhi long chut chut in eiven, akihei mang tai. Chuin amai kei lama kaheijin ajah a, "Boi, kakhelna jouse neingaidam in," katin. Ahin ama aham thei tapon ahi. Chuin ka unu ahungin, athu umdan eiseipeh tai. Kakham jeh a janlhai in kakile talou phatna chu, mun khat a tosetna kato ahisah a, kachanun eihung hol a, chua chu vangset umtah a gari in asuhkhah ahidan aseijin, kalai ana lheh jengin ahi. Chuin kachanu koma kakiheijin, "Boi, kham kit taponge, kham mong mong taponge," katin lainat tah in kakap tai. Chuin nurse ho ahungin operation a dingin ahung toldoh tauve. Hitichun kicha pumpumin kangah tauvin, adam theina dingin aguh in katao tauvin ahi. Pungkal khat jouvin doctor pa ahung potnin, chepei ding agon ahinlah akoma, "Sir, kachanu dinmun iti hitam?" tia kadoh le, lungnom mo tah in kajah a, "Chomkhat ngah tadin," tin, "Hin toldoh pei tauvinte," atin achepei tan ahi. Ache jou jou chun kakihei jin ahile ka inkote ka kaja tai. Chuin kachen, kaven ahile kachanu athisa ahung kitoldoh chu kamun, lainat tah in kakap tan ahi. Chuin ka inkoten doctor ho chu case bolkhum a heh ding atiuvin, ahinlah kanom pon ka inkote jah a. Tunia kachanun hitobang vangsetna atoh a hinkho achan lo hi kei ju lop jeh ahi bouve. Athemmo chan ding chu kei bou kahi bouve. Themmo chu kei joh kahi. Kham hih leng kachanu hichan gei jin vangsetna atoh ponte. Hiche jeh chun hungin inlang a che tau hite katin, kachanu lungdamsa kahin puh in, inlam kajon tauvin ahi. Kaju do jeh in kaji jong kachan lon, tun jong kachanu kachan lo kit tai. Kangah lou le abana ipi thilsoh hung um ding ham? Keima hinkho bou kivat ahitai. Tun vang ju phatmona kahetan, hijongleng avai gei chu kahitai. Thusim hichan in akichai tai. Hijeh chun nang jong ju don nahile, navai gei masang, nachunga thilse achu masangin nga jengin. Chutile nang dingin vangphatna hi pen ding ahi. Thusim ngai jouse chunga avelin kipa thu kisei kit e.